Iti panagrugi kakabsat iti aldawan santuan. Ken iti panagrugi kakabsat iti baro nga quarter tayo. Iti maudi nga talo a bulan kada ito nga tawen 2022. Ket itedmi kada kayo iti maysa nga panagyaman. Yaman kami kada kayo kakabsat agkakadwa tayo. Nabayagan nga agkakadwa tayo. Ket agtultuloy nga agkakadwa tayo. Ket daytay iti pagyamanan tayo ng Diyos. Tainted na kada tayo dadya gundaway nga agkakadwa manen. Ket iti karkararag tayo agtultuloy nga agkakadwa tayo sa tapno. Adalin tayo iti napateg asauna nga naisagana nga agpaay kada tayo nga inaramid iti General Conference iti Sabbath School Department. Kada ito'y nga quarter kakabsat, iti bulan ti Oktobre, Nobyembre, ken Disyembre. Ti adalin tayo ket iti patay, matmatay, ken masakbayan a namnama. Iti panangrugi tayo kakabsat ket ited tayo dayjay dakkel nga inanama dayjay iti tarigagay iti eleksyon tayo. Iti kinapudno na ket adda tayo kadayjay sitwasyon nga adda kada tayo ni patay. Ket addamet dayjay umay nga ipapatay. Ngem binungon kakabsat daytoy nga kondisyon tayo gapu iti baso dayjay namnama nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Ket dawati kakabsat nga agmaymaysa tayo iti panagkararag. Agyaman kami Ama, inted mo manen kada kami dayto undawan. Tapno babaen kada ito'y nga panaginadalmi kinasantuan kasaon. Iti inadalmi kada ito nga lawas. Nga leksyon iti eskwela sa Batina. May parangarang o Diyos de dakkel panagayat mo kada kami. Makita mi de panagbalegi de tangaya. Ket kayat mi o Diyos iti makipagmaymay saken ka. Tapno de nga panagbalegi ti ayat mo, maitedmet a panagbalegi mi. Bendisyonam de panagadal mi o Diyos. Ited mo iti Santong Espiritu nga mangidalan kada kami. Tapno iti panagadal mi ket maiturong nga agdaydayaw kami ken ka. Agyaman kami Ama, tinagan na po may sus tinawag dito. Amen. Kas itin bagak kakabsat, mangrugi tayo, agrugi tayo kada ito'y baro eleksyon. Ket makita kakabsat nga daytoy panaggadal tayo kada itong eleksyon. Personally, I had started to make reviews ken outlines kakabsat. Kada ito'y nga leksyon tayo, manipod iti lesson number 1, nagtultuloy kakabsat nga inadadal iti inatad. Digiti leksyon nga isu iti iparang tayo, iti panaginadal tayo. And I would like to confess to you nga ni Apo Diyos ket nagsayaat kakabsat. Tainted na daytoy manen nga adalin tayo. Iti lesson number 1 kada ito'y nga quarter kakabsat. Iti paulunan kinasukir iti maysa anay a universo. Saan tayo kakabsat nga maananay nga maawatan, saan tayo nga mailawlawag. Daytoy nga kuna tayo kabsat nga panagsukir rebellion. Agsipod ta, dayta kakabsat iti ayan iti kinapudno. Kitain tayo, iti leksyon tayo kabsat, nga dayjay nga kinasukir, isu iti nangited, iti aruangan asilulukat, nga simrek kakabsat ni patay, imay dayjay kasasaad tayo amatay.
Nga magyaman tayo kina Apo Diyos, ta saan na tayo nga binaybayan. Inted na, deje namnama, nagpay ka tayo. Iti paset na mayulo tayo, kapsat, ket masarakan ti Isaiah 14, versikulo 12, na isurat ket basahin tayo. Anyan iti panakatnag mo, manipod langit, o baggak nga anak iti bigat. Anyan iti panakiteltay mo, ana ipadaga. Sika a pinagpakum babam dagiti nastasyon. Dayto kakabsat, ket inladawan ni Isaiah, nusar ni Apo Diyos na Isaiah, nga iladawan na, dayjay apan nakatinag ni Lucifer manipod iti langit. Sino ni Lucifer? Kuna na baggak nga anak iti bigat. Star of the morning, son of dawn. No makita yung kabsat dahil panangiladawan na, awan iti sipnget idi, tawan iti baso. No adda ko iti comparison and contrast, dati kunana iti Biblia, inala na kayo na Apo Diyos, iti kinakasitnetan, ket intunda na kayo tinakaskasda, aw nga lawag iti panagayat. In all experiences, iti langit. Tauray pa'y kakabsat dahil kunana iti Apokalipsis, saan tun akasapulan iti lawag. Kapay kaduatay ni Apo Diyos ijay. Totally everything will be bright. Ket uray pa di kinapudno kakabsat nga addatoy iti maysa nga pinarsuan ni Apo Diyos. Isuna iti baggak nga anak iti bigat. No kitain tayo dayjay kakabsat, umay kada tayo dayjay sa ludsod, apay nga rod nga dati baso. Tapno maiturong kada tayo, daytoy ad-adalen tayo, apay nga dani patay, apay nga dati makmatay. Apan tayo kakabsat nga sungbatan dayta, ket kitaek nga daytoy nga saludsod, ket masungbatan kakabsat iti 5 nga panaka bingay-bingay iti leksyon tayo. Umuna, kadagitoy nga 5. Masapul nga amuan tayo nga iti Diyos isu iti ayat. Kunana iti umuna nga Juan 4 versikulo 8. Ti Diyos isu ti ayat. Gapot ti Diyos isu iti ayat. Amin nga inaramid na. Naggapo kadagay kababalin na nga isu ayat. Idi pinarsuana iti amin kakabsat a universo. Pinarsuana gapo ta isu ayat. Na ikabil ijay puso digiti pinarsuana. Dayjay akababalin ni Apo Diyos nga isu ayat. Sakbay nga imay kakabsat iti baso nga nang dadael kadagay kababalin iti pinarsuan ni Apo Diyos, ti Diyos nga ayat. Dagiti pinarsuana adda iti kababalinda nga agayat. Ito'y abay iti tawa iti kwartumi ni Mrs. Rafanan. Adda kakabsat iti duwa nga tumatayab. We have birds. Kit itinagan na love birds. Apay nga love birds? Nga isumot tinagan da kakabsat. Iti may isang kababalin digito nga love birds. They keep on singing. Imay kakabsat kada ito nga lawas. Dahil napigsa nga bagyo. Kit dito'y pa yung nga road. Dalan na isu iti ayan ni kakabsat. Rabii iti Domingo iti lumabas.
nakasipsip nga ta brown out. Kabigatan ti Lunes, nakita min kakabsat, no anya iti inaramid daytoy anadawel a bagyo. Dagiti dadakkel kay kayo ket naparot tinumban. Nakarubrugit iti arubayan. Ngem adda daytoy duwa a tumapayro. In their cage, they keep on singing. Uray pay iti panawin iti bagyo. Daytoy kakabsat iti kababalin ipinarson ni Apo Dios sakbay nga imay iti kababalin da nga nagbalin anarungso. Kunanan ni Ellen White iti Desire of Ages, page 762. Ti Diyos, ti ayat ti Diyos ket na ipakita iti hustisya asaan abasbasit ngem ti asina. Iti hustisya ket isu iti pamuon iti trono na ket bunga iti ayat na. Kita nyo kabsat. Adda iti tallo nga aggargaraw nga aramid ni Apo Dios. Umuna dayjay ayat na. Mikadwa umay kakabsat dayjay nga hustisya. Ket dayjay nga hustisya adda ti itugot na nga asina. Ket daytoy kakabsat iti kababalin. Umuna no apay nga adda ti basol amon tayo iti kababalin ni Apo Dios. Mikadua, amon tayo nga dagiti pinarswa ni Apo Dios ket inikan na ida iti waya-waya nga agpili. They gave them the freedom of choice. Kuna nagabsat iti umuna a Juan 4 versikulo 7 ay ayate. An dinungdunguna tayo tati ayat agtaod iti Dios. Ket tunggal maysa nga agayat bukel iti Dios ket amamuna iti Dios. Anya iti ibagbaga kakabsat ni Juan. Adadtoy iti Dios nga isu iti ayat. Gapu ta inayat na tayo. Inted na kakabsat dayjay tarigagay tayo met to respond kadayjay nga ayat na. Tunggal maysa nga agayat agtaod iti Dios ket amamuna iti Dios. Idi nga pinarsuan ni Apo Dios kakabsat, iti amin a pinarsuan. Iti inted na dayjay freedom of choice. Manipod ka digiti anghel, amin a pinarsuan, agraman ng iti tao, inikan na iti freedom of choice. Saan na tayo nga inaraming akas maysa a robot nga kwardasa mon ket aramidemon dayjay kayat na nga iparamid ken ka. Saan? Dati ayat kakabsat masapul nga sungbatan na dayjay ayat metlaeng. Ket adadtoy iti pinarsuan ni Apo Dios. Nakitain tayo nga saan nang inusar ang nasayaat dayjay waya-waya nga agpili mapantayo kabsat di may ikatlo a rason. Espiritu iti di panagyaman. Ilawlawag ko sakbay nga basahin tayo daytoy nga digiti bersikulo nga masarakan kakabsat iti Ezekiel 28. Dayjay inbaga ni Juan nga iti Dios isu iti ayat. Ket datayo anabukel gapu kadayjay nga ayat. Adda kuma dayjay response tayo. Gapu kadayjay waya-waya tayo. Nga inted ni Apo Dios nga mabalin tayo nga agpili. Dayjay sungbat tayo kadayjay nga ayat na ket agpaaymet la
nga agayat kenkwana. Adadadya kanta kapsat. Just to know Him is to love Him, and to love Him is to know. Kat dadya nga relationship of knowing ni Apo Diyos. Kat dumadakkel gapu ka dadya response tayo gapu ka dadya ayat nga inted na kagatay. Ngem adatoy kakabsat. Iti may sa mapinarsuan ni Apo Diyos nga adda iti pakinakom na. Adi agyaman kadayjay Diyos anang parswa kenkwana. Basahin tayo kapsat iti Ezekiel 28. Iti versikulo 13 kunana. Adda ka idi den aminuyungan iti Diyos tunggal napatag abato isu iti abong mo. Sardiyo, topasyo, ken diamante, ti berilo, ken iti onyx, ken iti haspe, ken ti safiro, ti esmeralda, ken karbonkulo, ken balito. Iti panakaaramid dagiti diretam, ken iti pito nga adda idi ken ka. Iti aldaw, iti panakaparswam, isu na isagana. Anyan kakapsat nga ayat ni Apo Diyos ken ni Lucifer. Aminen nga mabalin nga ited ni Apo Diyos adaken pa na. Tapay isu kakapsat iti chief of the angels kadi cherubims. Ngem anya iti nagbalin ak kababalin ni Lucifer. Versikulo 14 basaan kayo. Sika iti napulutan a kirubim. Ang mga bong ket sika insa adtapno adda ka idi tirabaw digiti nasantuan abanbantay iti Dios. Sika nagnagna ka iti tinga dagiti batbato nga apoy. Ituloy ting basain iti versikulo 15. Sika awan iti pagkurangam kadagiti daldalan mo manipod idi aldaw iti panakaparsom aging ga iti nasarakan ken ka iti kinakillo. Adadtoy dayjay pinarswa ni Apo Dios. Dayjay sika iti napulot. He was chosen nga mangipangulo kadagiti cherubims. Kunana awan iti pagkurangam agingga kadayjay panasaraken ken ka iti kinakillo. Tapay versikulo 16. Tati pusum timangsit gapu ti imnas mo. Tinulawam ti sirib mo gapu iti ranyag mo. Anyan kakabsat. Ni Lucifer adda iti freedom of choice na. Ngin gapot insaad ni Apo Diyos. Iti kangangatuan asaad nga adda kadagiti amin anaparswa. Iti awan ken ni Lucifer dayjay espiritu iti panagyaman. Handa nga ko na Apo gyamanak. Pinarsuanak Apo agyamanak. Kada ito'y nagundaway ng intedmo pa niya. Apo agyamanak. Ngem saan kakabsat taapay simret kenkwana dayjay nga panunot. Kunana tinulawam ti sirib mo gapu iti ranyag. Ket no kitaen tayo kakabsat. Inlawlawag ni Isaiah iti kapitulo 14 versikulo 12 ingana ti 15. Iti gunguna iti kinapalangwad ni Lucifer. Idin asimrek kakabsat idjay si ijay panunot
Takuna nakit itisilid mo. Idin nga simpe nagtangsit na. Dayjay nga kina imnas na. Anya iti may. Dahito iti may kapat kakabsat. Gunggunay iti kinapalangwa. Iti versikulo 12, basahin tayo. Anyan iti panakat nagmumalipod langit ubagga nga anak iti bigat. Anyan iti panaketel kay mo ana ipatdaga sika a pinagpakumbabam dagiti nastasyon. Inusar met laeng ni Isaiah dayjay inbaga ni Ezekiel. Dayjay inbaga ni Ezekiel nga isuna dayjay baggak anak iti bigat. The morning star. Ket anya kakabsat. Dayjay a kinapalangwad masarakan iti versikulo 13 ken 14. Basahin tayo. Buyain tayo kabsat. Dayjay kinapalangwad na. Pride. He uses personal pronoun I. Versikulo 13 ken 14. Ket kinunam itapusom, agpangato ak tu sa dilangit, ibayog kunto ti trono iti ngato dagiti bitbituen iti Dios. Ket agtugawak tu iti bantay iti gimong kadetikad daywan apaset iti amyanan. Agpangato ak tu iti rabaw iti ngangatuan dagiti ulet. Ipapadkunto iti bagi ken kangatuan. Masapul kakabsat nga kitaken tayo digitoy nga imbalikas ni Lucifer. Nga maidjay pinal ko na ipadkunto iti bagi ken kangatuan. Here is God who is love. God the Creator. At datoy kakabsat. Diyak nga muna niya ti space ngam kahit kung kitaan tayo kakabsat. At datoy iti Diyos. At datoy iti naparaswa. Gapo iti kinapalangwad. Pride. Iti inbagana ni Lucifer. Kuna na kakabsat. Ipadpad kunto iti bagi ken iti kangatuan. Adu digijay nga mararamid akas dyan na aramid ken ni Lucifer. Intun no dayjay panagpalangwad, pride, ket sumrek kakabsat, iti pakinakem ken ti puso iti maysa a tao, akas dayjay panagserrek dayjay a kinapalangwad, pride, iti pakinakem ken puso ni Lucifer. Kuna na iti Biblia, pride cometh before destruction. Isu nga nakita tayo kakabsat, nga datoy iti maysa nga saan tayo mbaan anay, we cannot perfectly explain. Hanyo kadia or kanya kakabsat, hanyo kadia nga ipalawag tapno malawagan iti amin no kasano asimrek iti basol kasano nga imay iti kinasukir iti maysa anay a universo. Aday jalangi simreken iti basol iti puso ni Lucifer. Iti kayat nan ket ipadanan iti bagina kadayjay nga Diyos nga nang parsoken kuana. Kayat nan nga agpangato, kayat nan nga ibantayog iti trono. Kakabsat ko ibagak kada kayo, awan
iti trono dagiti nga parswa. Awan ti trono ni Lucifer. Iti trono maipaay kini Apo Diyos. Numapantay sa langit kabsat, o basahin tayo ti Biblia, ilaeng at dati trono na isu iti Diyos. Isung ko na nakit pinatugaw na ni Apo Jesus in the right hand of his throne. Yung anya iti kunana ni Lucifer, kunana nga i kabil nanto iti trono na kadagiti kangatuan abit-bituan. Ket agtugaw to ijay at trono na iti bantay iti gimong. Look at the picture in kabil na. When there will be assemblies ijay langit, sino ti preside? Ni Apo Diyos. Ngem ni Satanas, ni Lucifer, kunanan, adda iti trono, ket intunno addan iti gimo. Agtugawak to iti trono. Iti level ni Apo Diyos. Ket anya napasama. Iti napasama kaabsat, makita tayo iti mikalima. Adda iti gubat, iti langit. Iti Apokalipsis 12, kastoy kakabsat, iti naisurat, versikulo 7, ganat 9. Ket adda gubat idi sa dilangit, ni Miguel, ken dagiti anghel na nakigubat da idi dragon, ken dagiti anghel nakikabil da. So there was war in heaven. Ni Miguel, so na ni Apo Jesus, kinti dragon, adda kakabsat dagiti anghel da. Unfortunately, 1/3 of the angels of God in heaven namati da because of their freedom of choice. Namati da kadaya panang sulisog ni Lucifer kadakwada. So naggubat ta. Versikulo 8. Ngem di da nangabak, ket dimet nasarakan dagiti disuda sa dilangit. Naabak ni Lucifer, naabak kadwana dagiti anghel na. Versikulo 9. Ket naigarangugong daydi dakkel a dragon, daydi uleg a kadaanan nga isu managanan ti Diablo ken Satanas. Isu ang mga lilaw iti isu amin alubong na itapwak dito'y daga, ket dagiti anghel na itapwak da ang maikanunong kenkwana. Kita tayo adda ti gubat iti langit. Idi nga addan dagiti panaginubat ni Apo Jesus ken ti dragon, ti kadaanan nga ulag nga isu ni Satanas. Nangabak ni Apo Jesus, naabak ti dragon. Daksang gasat ti dragon ken dagiti anghel na itapwak da ditoy daga. Kitain tayo kakabsat nga daytoy nga napasamak ket adda iti sumpat na. Dayjay sumpat na. Daytoy adalin tayo kabsat, wenno daytoy adalin tayo masakbayan namnama, the present hope. Anya dayjay anamnama? Namnama umuna nagbaligi ni Apo Jesus iti langit. Naabak ni Satanas. Ket umay kada tayo, tadatay nga ruti agad adal kada itong eleksyon. Di nga usaran tayo kumamit, the freedom of choice tayo.
Ket pag-check kakabsat, sikatan ni siya, inusar tayo da freedom of choice tayo. Nga iti pinili tayo, nga pakikamkamangan tayo. Ket ni Apo Jesus, dadaya panangabak na, His victory, ket isubutin iti panangabak mo, ken panangabak ko. We can only defeat dayjay na abaken akabuso, babaen kadayjay nga panagbaligi tayo, ken Kristo Jesus na nagbaligi. Kahit kukabsat, nga kitain tayo, iti panang sabat ni Apo Diyos daytoy a sitwasyon. Iti mikadua at Tesalonica 2 versikulo 7. Tati palimed ti kinadakes agar aramiden, the mystery of iniquity, ket adda nga agar aramiden. Kasapulan tayo kakabsat. We need ni kasapulan tayo nga makikadwa tayo kini Apo Diyos by our freedom of choice. Ket sinabat kakabsat ni Apo Diyos daytoy apalimed ti kinadakes nga masarakan kakabsat ijay umuna at Timoteo 3 versikulo 16. Kunana ni Pablo, ket awan dua-dua dakkel apalimed ti kinasanto. Adda ti dua nga palimed. Palimed ti kinadakes, palimed ti kinasanto. Agar aramid daytoy apalimed ti kinadakes, ngem agar aramid met daytoy palimed ti kinasanto. Anya dayjay nga palimed ti kinasanto kunana, daydi na iparang iti lasag. Napanekan iti Espiritu, nakita dagiti anghel, na ikasaba ka dagiti nasyon, napapati dito'y lubong, na ipangato sa di gloria ni Apo Jesus, ti sumbat iti Diyos, kadayjay palimed iti kinadakes. Adda tayo kakabsat, nga adal tayo, iti kinatangsit ni Satanas, ket itnabak iti kinapakumbaba ni Kristo, iti imay anaglasan, iti piksa iti relasyon na iti Ama, ken iti ayat na iti managbasol ni Jesus nagbalegi. Naadal tayo nga iti perpekto na anay a universo, simrek iti maysa a nasukir ni Lucifer, ni Satanas. Naadal tayo nga iti Diyos isu ti ayat, saan na akayat nga agari day espiritu ti kinasukir, inted na ni Apo Jesus nagpakumbaba. Diyos pinili na nga naglasad, tapno sikaken iti siya, mairaman kadayjay panagbalegi na. Agyaman nakakabsat iti panagayat ni Apo Diyos, saan to amaykat dayjay kababalin iti Diyos. Umuna Juan 4 versikulo 8, ti Diyos isu ti ayat. Agyaman na, my personal response, agyaman na, dati Diyos isu ti ayat. Agyaman na, dati Diyos inted na ti anak na, tapno mabalin ko nga abaken iti kinadakes. Kasjay kumamit kabsat iti panangkitam dayjay pan Diyos nga agayayat kenka. At dalaeng iti balegi intuno at tatayo kini Apo Jesus. Agkararag tayo kabsat. Agyaman kami Ama iti inanamang inted mo kadamay. When agtibiyag kaming iti dubong anak nuan iti nasukir, adda kada kami iti aglawlaw ni o Diyos, ni patay ken iti ipapatay.
nga magyaman kami dahil namnamang namnama iti panagbalegi babaen kay Kristo Jesus. Namnama iti biyag gapu iti anak. Namnama ama nga maisubli tumanen daytoy alubong nga pinarsuam gapu iti ayag. Iti kinaurnos ket awanton iti pannakakita dayjay marka ni patay nga inted iti panagsukil. Tulungan na kami o Diyos nga mga ramid iti nananay a desisyon na awaten mi ti anak mo ken parang. Agyaman kami ama iti panangsalsalaknib mo kadagiti. Agyaman kami kadayto adlaw mo sa tultuloy mo Diyos nga ited kadagiti napili nga kondisyon na pay. Itinagan niya po na Jesus tinawag ng Diyos. Amen. Amen. At dati pelang kakabsat nga nampugi, lesson ng buong tagal. Kitno, adalin tayo into no umay nga lawas kakabsat. Itimay sa nga nagpintas a leksyon. Patay ijay may sa managbaso alubong. Nga po Diyos iti makiat na kadakit. Happy Sabbath.